Afternoon Edition. Marhay na mauran na pagkahapon giraray sa Indogabo sa muya pong paraan tabay sa siyudad kan Legazpi, Albay District asin sa Daraga pati na po sa manlain-lain na munisipios kan probinsya ning Albay, tulong siyudad kasabay dyan ang Ligaw, Buda, Tabaco. Respetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang paglaom na yaong kitagabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya, padagos ang pagpagirumdum niya to na day magpugtas sa panarig sa mahal na Diyos na malampasan ta na ining kadifisilan, magkaburulong na po ang may COVID asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud. Dagos kitang protehiran kan amang Diyos na daiman maulakitan asin magamit niya to ini susog sa katuyuhan kan sa tong mahal na kagurangnan. Ay bunjing ano daw lamang ang merindahan makagutom, sa totoo lang gutom na gutom. Nako! Sige daw tabi, mantang kamo dyan nagbimerienda. Pabasugon mi kamo, dadagdagan mi an sa indong kabasugan sa paagikan informasyones. Sundo kitang alas 5 nin hapon, Bicol Target Katuwang, an News Team, Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, Ans Galero, Renz Luna, Luens Barcena, sa Manibela si Henry De Boy Mata. Technical control, the big man is in the house, the chief tech himself, Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, siyempre, News Director Edwin Peralta, pag-araw kaining oras ang nagpapadagos po kan pag sumada, asin pag-abang pa kan mga nagbubutuang istorya, national, international, lokal sumada. Si Angel medyo rest muna. Sa IT, ang sabuya pong inkargado sa samuyang broadcast sa internet, sa Facebook, DCGB News Online. In full digital broadcast worldwide, netwide, Arven and Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Peraan paraan tabay tatabi. Paramdam lamang ka mo, pigi daw may manandakol na paradangog kang Bicol Target. Pading Jim, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, salamat sabi pa di Mauranon ang pagkahapon sa mga dagdag niya itong bareta nag-destino nin ang PNP asin pidayan in sniffing dog na trained sa pagparong sa alis ngaw ni nanuman ay pinagbabawal na bulong siring kan Cebu na pier kan Piedran apireni kan sniffing dog na pagsadiri kan Coast Guard kung sa inibaman ang training kay sa kan sa PNP. Ini ang sinabi ni MDRRMO Chief Mr. Noel Ordoña kung saan ang katuyan kay ni ang mga pasaheros sa barko pasiring Masbate asinhali sa Masbate ang mga ayam na ini ang masingo-singo tabi panikan mga karga kan barko purabir ikarga o ibaba sa mga pampasaherong lunadan ng dagat. Epektibo ang mga well-trained na mga ayam na ini sa pagsabing no need na magrikisa at saro-saro ang mga otoridad imbes ayam ang madeterminar kung iguanin na kontrabando dahil sa mga bagahe kan mga pasaheros. Yan. Iyon so nahihiling niya to sa mga news, buda sa mga pelikula gayon, mga documentaries na iguanin ipipahiling na sistema na yan pag iguanin nasingot na may droga, may cocaine, may marijuana, ani ba dyan, minatukaw, ani ba, kung ano ang reaksyon ninda, dispes na maaktibar sa otoridad. Saka naririkisahon. Naririkisahon. Yan, sige. Magayon man initabi pa dito, ini baga point of entry, point of the destination man, kan mga pasaheros, matawo pirmidigde, kaya nagpapasiguro ang PNP asin PIDEA. Roger. In fact, igwaman kan kumpadreng Jimmy,
Sa Tabaco Port. Yan. Ah, Igwaman-duman ka di- yan. Kumbaga, parte na ini kan pagiging moderno naman kan mga pantalan niya to digdi sa tuyang kapalibutan. Roger Copia. Yan tabi pa din mga dagdag na impormasyon, Jimmy na salita, DCGV News. Salamat kumpadreng Jim. Good afternoon dyan sa mga taga Philippine Coast Guard. Yan sa Piduran, imaging dyan po sa Puerto, sa Pantalan, kan Tabaco. Mga barkada niya to dyan. Nalingawan ko lang so chief. So apelyido kan chief, so complete name ano. Kan chief kan Philippine Coast Guard station dyan sa Tabaco, sa Pantalan kan Tabaco. Maray na hapon tabi sa Indogabos. Alas 4:16, kumpadreng Al, what's happening? Good afternoon. Hello, Bade. Good afternoon. Bade, dahil nagtutunong ang Gobyerno Nasyonal na madahan ang gadigdi sa lokalidad. Ang mga development sa barangay, lalo na digdi sa mga rayong lugar na dati nababaliwala kan gobyerno. Sa informasyon kan DILG Region 5 sa pamayo ni Regional Director Attorney Anthony Noida, 49 na mga barangay digdi sa Bicol ang nagbenepisyo kan programang Barangayanihan Caravan Bade kung sain sa ini sa mga legasiya ni Presidente Rodrigo Duterte napig i-implementar kan binilog na Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict Iyon so RTF ILCAC na pigapod Bade. iyon so pipatanggalan pundo nara Senador Lacson mo kan Vice Presidente. Tanggalan di paano na sa mga development na gusto mandarahon sa mga bulod. I-questioner bagaan korupto administrasyon dahil ka bugtakan. Malay magatan na mapakinabangan ng unyan o ni baga narireparo naman sa mga bulod. Sa mga barangay na nagkatarawan, may mga siyempre sa mga inot na ayuda sa mga pagkaon, bulong, o may mga proyekto, patubig, asin oni na nahihiling naman sa mga patinampo, mga may waso natin ampo. Nareparo ko niya sa mga rayong barangay na dati-dati, sabi nga, debig abot kinalugdog. Iyan. Ako dyan, inarabot na kayo mga darakulao na tinampo. Iyan Nagpapanagos ini. ang mga tinampong ampadi, munan mo kan igwananin mga sari-sari store sa gilid. Iyon na ini, doon diretso na ini palita. O, ni nasa airport, international airport, sunod-sunod na yan. Sige nga ng barakal kinaga. Ata na. Digdi sa bulod, kaya nagkapanagos ini. Sabi kan DLG sa informasyon ninda, ano ba ito kani, matabangan talaga sa mga residente na mapag-iana sa indang pagbuhay-buhay, lalo pa ko niya na nagkataon niya ang pandemya, kaya luay-luay maning na mamatian, lalo sa mga rayong barangay, kaya nagkapanagos ang siring na mga programa kan Gobyerno Nasyonal na pig-implementar digdi sa lokalidad. Roger. Yan pa niyan informasyon digdi sa Lawas, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya halid dyan sa luwas. Yan na mga bareta nga. Ano pigang galas niya to? Nata daw tadaya na apresyar. It's not palatable sa kadaklan. Ipigang galas niya to. Why is it nakalaog na kita sa araw ka na sitwasyon na kitang mga Pinoy seldom, Puera de los Obos, seldom na naaapresyar ta ang mga marayman na pigigibo na kan gobyerno. Something is pulling us down always backward, magabat. Igwanin excess baggage na permi. Abitan na nga ni Bagabunding. Kung mangga na si Nana Lenny, which sana. Kamu naman ang mataram kan araw ka ini. Diba? Ay nako, nata daw iyan. Iyan sanang sa droga. Diyos ko. Pagkatapos ka ini, paano daw ang masunod? Iyan na build. Pagkatapos ka ini, ano daw ang mangyayari? Yan na NTF-ELCAC.
taan problema baga ang pigakapital ka itong sa mga kasama natin diyan sa kilusan. Napabayaan nga ikang gobyerno ang kanayunan. Dainin mga pagkaon, dainin mga infrastruktura, dainin mga gabos, access sa gobyerno, tinampo pa tubig. Ginibos sa NTFL kak, uyan na naman, pigko-questionar na naman. Ida. Sige, tabi, sabi ba gani kumpadre nga, uyan na na-appreciate na kan mga tao man dyan sa barangay, nilingon mo, pag natinampuhan na po yan na nagkakapirang mga lugar, automatic kan, the day after na matinampuhanan, balor kan mga daga, left and right kan mga tinampo sa barangay, minahalangkaw an balwasyon. Munan mo kan, igwananin mga nagtuturo tirinda dyan. Uto nga ni ibagang bypass road, pakamalig. May mga nabubuhay na bunjing. Igwana duman, si nanay nagluto-luto na bunjing. 3-4-5 putahe na lutong bahay. Sa gilid tinampo duman. May nagpupundo ng mga trackers. Diba? Igwang nagburo barbecue, igwang nagpapakape, igwang inopresirso sa iyang lote, duman ang garahe kan mga truck, mga delivery vans, gabos, mabugtak nin tubig, ma-check up, yaon na, nabubuhay na tabi. Siring man iyan sa iba pang mga lugares na lalagpa o kaya lalaogon mga tinampo. Sayang, kuta na baya, pirang tao na bunding na nawara si Marcos, iyo magiraray kita. Ay, kagayon baga na kan bypass road bunding gulpi na iguana, masunod dyan na mabutwa, bulganizan. Totoo yan, bulganizan. Mabubuhay na para bulganize. So digdi sa may porsyon baga kan digdi sa may likodan kan opisina ni Engineer Dante Baclao, gulpi ng mga turo-turo dyan. Kung na ito estabilisado na. So duman naman sa may libod, iyon na baga tatabon dyan Nagluluto na si nanay duman, 3-4-5 putahe, igwang mga nagpapakape pagkahapon, buro barbecue, dispwes igwanin mga prutas-prutas na duman. Tapos igwan ang nag-fill up kan sa indang daga sa gilid kan tinampo. Yan, that's development tabi. I don't know kung iyan po na aapreciar pa man kan sa tuyang mga parantabay, bako sa nakitang preoccupied duman sa pagparahanap kan diferensya kan gobyerno na indah kung what will be sa mga maabot. Makonselo ba ya bundi nga dita, minirinit sa payo ko kasaba aga magprograma. Nakaging alaw, may nag-text ako. Ngaya, taga Katanduanes ngaya ako, Sir Pio. Ano ngayaan? Requisitos pagmalaog duman sa pasiri ngaya sa Katanduanes. Ta sa Manila ngaya, so partidarius kayo dokon Di niya ako, good morning, only po ang mga requisitos. Pwede man niya ko swab or antigen or saliva. Maliwanag magabudi ka swab or antigen or saliva. Yan. Buda niya ko, malaog ko mo duman sa espas, ma-register ka mo duman. Iyon nga yan. Nag-text ngo niya, good PM Sir Pio, ako po so nag-text sa imo taga Katanduanes. Bako man palan ngaya swab an kwan, kundi ngaya RT-PCR, magastos lamang ngaya. Pero bako man ngaya itong salamat na sana ngaya. Irinit sa payo ko po. Di sinimbag ko an swab niya ko. Iyo na an su RT-PCR. Buda niya ko, ang pagka-text ko sa imo, pwede man or swab or saliva or antigen. Bako niya ko itong tulo.
Apudang ko pati. Puminutok man. So binagkod na so naputol man bagabunding so sa kuya man na. Ay nako tabi. Tabangan na sa niya gamos. Ako pa so binasa. Layama ako Diyos patawadan na sa natabi. Ano? Iyan di pisil ano. Pag nagid tulo itong magastos lamang ngayon. Kanya ako ang pinag-text sa Indo. Swab. Ang swab iyon na. So RT-PCR. Oh. Ay, naku tabi. Ano. Sige. Di, pwede na bunjing. Nasa laog na kan sirkulo. Ma-acknowledge na kita. Oras Pilipinas. Alas 4:26. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasa, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack.
Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Ako po dati may high blood, nagkakaigwa ako ng palpitation at igwa po ako kay pag-pigmimintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nagsabay na ako. At ang pigmimintain ko na sana ay fulvic mineral. Sa ngunyan po, ang pagmati ko ay magiano na. Nag-vitamin C na ako, wala na akong palpitation, at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estancia Legazpi City. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Diyan baga sa may Bicol International Airport, may mga nagbarakal dyan in daga sa may Alubo. Yan koordinar ka mong marhay sa Kaap o kaya sa Bicol International Airport Authority. Baka kung magkudal dyan, lalo na itong hali sa enot na gate hanggang sa main gate. Baka magkurudal iyan dyan. Baka bugtakan anin kudal. Pero sa bagay, igwaman iyan ng perimeter limitation sa naman. So, kumbaga, pag sa Dirikan Airport, igwasinda ka yan in specific na lugar kung arinan kukudalan. Kung halimbawa may mga kukudalan dyan na propriedad, papaisihon man sa mga may sa Dirikan. Pero mas maray na itong makikoordinar ka mo dyan sa authorities, Bicol International Airport Authority. So mga sa palibot baga lalo sa hali sa enot na gate pasiring duman sa ikadua. Kung magkudal dyan, papaisihon man kamukan. Mas maray na itong maintindihan buda magkasinarabutan. Baka lang magkudal. Dahil man sabing baka magkudal. Pero may kitang mag-antisipar tabi. Sayang man bagakan mga nabakal nindong propriedad dyan. Igwa na nga ni duman bunjing magayon na siguro shopping parang mini grocery magayon na pakagibo bunjing sa may entrada ng agad palaog sa itong main connecting road sa Bicol International Airport.
nung ngarang ka ito tapos may mini hotel na yata yun kahampang kan Shell gas station siguro ito suduman sa Ibong. Yan, parang convenience store na magayuno ng pakagibo. Tapos sa Kataning, ang nahiling ko duman parang ang design, apartel yata ito o hotel na nagkapirang kwarto, nagpupuo na development duman sa may Bicol International Airport. Budak, so mga may kapartidaryos tabi sa ibang lugar, informaran ninyo na work in progress pa po yan na BIA. Gulpi paan mga ibuburog tak dyan. Puro pango na so iba, sabi nga ni Alcalde Vic na Perete, may mga nag-apply na concessionaires na mabugtak ni manlain-lain na negosyo sa laog kan International Airport duman sa kuan sa ano ini o sa building mismo aron mga snack area tabi buda iba pang mga pwede duman na ibugtak na mga negosyo, coffee shops yan. Work in progress pa yan tap. Tibaad so iba tabi pag landing diyan, syempre an expectation halangkaw day mo na tabi, i-explicar nindo na arog pa kaini, work in progress pa po yan, kadakol pa ang mga pigigibo na duro diretso. Ang importante is na-establish na tabi, itong so flight dyan na commercial para sa mga domestic na eroplo. Itong so sa international, bako po yan pa kwan, bigla ta primero garuman iyan LTFRB Bunjing ang kaap kaipuhan man na mag-apply sumanlain-lain na airline companies na mabugtakan man sindang rota digdi sa Bicol International Airport. Ma-apply man po yan tabi. The most is mga May 2022, baad full blast na yan. Pero ang sabi, kan kaap, dapat by November, ready na mag-accept ang BIA kung igwaning international flight na gayod. At gulpinaan mga nagkaburuhayan, kan mahiling so inaugural flight baga, kagayon, makagirabo kan mahiling ta ito sa programa ta na tiyempo. So first pag napag-landing kan eroplano so mga domestic pasana igo nga ni kay itong so na primero bunjing nahiling ko sanan sa mga bareta baga sa TV mga documentary so eroplano bagang kasabat nin paturo ning tubig kan duang ining mga fire truck diyan sa airport na pagsaludo an isi ko kaan ka ito ang fire truck minabumbasan na ng tubig pag nasusulo so eroplo. And as the years progresses na hiling na sa mga bareta documentaries sa TV pag igwanin nagre-retire bunjing na piloto yan na malanding sa sarong lugar na ultimo niya na itong palayog ng eroplano pagpalanding yan isa-shower siya kan iyan na duang fire truck naan sa sabaton sa eroplano. Pagkatapos iyan na mga maiden flight. Yan, kainot-inutin na malanding na commercial flight. Sa sabaton man iyan kan duang fire truck na isa-shower siya. Parang pang-welcome. Ano po daw kan dunking or water salute. Yan. Kagirabo ito bunding. Okay. So, saro pang i-stabilisaron tabi dyan. So, rota kan mga pampublikong bihikulos. Tahali ako duman ka nakaaging Domingo. Kunjing nagmasid ako. Aba, so tricycle talagang nakikita na. Tahali duman sa kanto. Ang malaog dyan. So, mga tricycle. Apera ka itong so igwanin mga pribadong bihikulo na masundo buda mahatod. Pwede. Pero sa mga pasaheros, ma-tricycle ka kung dahi ka ng vehikulo. O, nabubuhay na sa tricycle dumaan.
Ito sa nang so medyo dapat pang areglaron na pinag-asikaso nan for sure. Itong so paghali duma sa kanto, itong sa may gasoline station sa main highway, so Pasorsogon, daraga pa yan eh. Kung anong rota ang ibubugtak man dyan kang LTFRB. Yan. Pero meantime, taxi. Mag-taxi ka mo tabi so mga pasaheros. Yan baga sa SM, buda sa Ayala, buda sa sa Gaisano. Igo dyan yung mga taxi bay baga. Taraksi lang muna ka mo tabi. Sige na yan. Wasa na po na tabi. Dahil man mamatunong ang gobyerno na dahil yan mapulido gabos na trabaho dyan. Matapos yan na dyan sa Bicol International Airport. Tabi. Yan. Kaya igwa na nga ni daaning resort yan sa may Alubo. Okay, di kagayon baga. Mabubuhay na yan na lugar na yan. Yan, ang sabi digdi, Sloppy Joe Resto Bar. Oh, iyo! Sloppy Joe Resto Bar. Yan, tabi. So, nag-text kay ning amigo, ano daw kung sa Huwebes, pwede kita duman? So amigo kung nag-text kay ni, mamotor sana ako, dahil sana mag-uran-uran, pwede kita duman, sir. Sloppy Joe Resto Bar, gunmuan. Magayon sa pagkagibo eh. So, si King na Reynaldo, maray na negosyo diyan mga Bicol Souvenirs. Iyo tabi Migong King. Yun yung number mo sa Globe. Yan. Sloppy Joe Resto Bar. Ba? Gawa ng Resto Bar ha. Sinasabi ko sa inyo. So paglaog mo po sa nangani duman sa International Airport Building, you feel different eh. Ibang klase ang namamate ano pagyaong kaduman. Ha? Sabi. Sige. Igo na lang kita ni 18 minutos antes mag alas 5 nin pagkahapon, Bicol Target. Aramon tama ng bitbit na informasyon ni Renz. Renz, marahay na hapon. Go ahead na. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na hapon at maray na hapon sa mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta. Nagpaluwas niya ni panibagong executive order ang lokal na gobyerno kan Dargalbay sa Panginoon si Mayor Vic Perete. Manungod kan temporary closure ang gabos na mga sementeryo magiman mga memorial parks magpuon sa Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3, 2021. Ini para maiwasan ang mga mass gatherings sa mga nanunambitan ng lugar. As sa Executive Order number 37 nakapalaman na magpuon na ngunyan na pagkaaldaw hanggang sa Oktubre 29 nagkakaigwanin na paglimitar na kan mga numero kan mga mabiresita sa mga sementeryo na kung saan 30% sa ng capacity sa naunambitan ng lugar na tutugutan asin kada grupo pwedeng 4 na persona ang mag-iribanan sa paglaog sa sementeryo. Magkakaigwaman ni Licorban, magpuon na ngunyan hanggang sa Nobyembre 10, 2021 nagabos na mga sementeryo digdi sa Banuaan kang Dargalbay asin pinagalaom man na maging aktibo man ang partisipasyon sa pag-implementar kanunambitan ng kasuguan na PNP magiman ng MDRRMO Daraga Albay. Kaya sa ngunyan nakabantay naman ang mga personahes kan MDRRMO magiman kang task force kan lokal na gobyerno sa mga sementeryo digdi sa Banuaan kang Dargalbay na pinagdadahingan ng lalo-lalo naman pag maselebrar nin undas. Yan ang mga nagbabarita sa luwas. Renz Luna, DC Jibinyo. Salamat Ren sa magdagdag na istorya. Hali dyan sa Daraga, preparasyon man kan lokal na gobyerno sa undas. Yan na kan. Nag-ring ang cellphone ni Sir Alex Nakumiya. Sa tuya pong MDRRMO Chief kan Daraga. Sir Alex, marahay na hapon. Si Pio po kan DCGB. We're on air sa Bicol Target tabi, sir. Marahay na hapon po man tabi, Sir Pio. Marahay na hapon man sa nagdadawag sa programa mo sa ngunya na pagkahapon. Opo, thanks for taking our call. Naka-report pa lang kaya si Renz sa muyang koresponsal dyan sa Daraga. Sabay ka mo duman sa mamonitor kan direktiba ni Alcalde Vic na manungod sa closure asin iba pang mga reglamentos sa mga sementeryo tabi, Sir Alex? Iyo po tabi. Kami po anatasan together with the PNP, mga barangay tanods po na kung sa inyo po duman ang mga sementeryo na mag-monitor po. Duman po sa closure
kan mga cementerio on October 30 to November 3 to 2021 tabi Sir Pio. Opo sir, so naunambitan kan direktiba is closure, paki-qualify plus na dapat nin makalaog tabi or what? Ano po ang sistema? Aram magatabi niya to, Sir Pio, na pagsharing tabi nag-aabot ang undas. Sa pitsang mga from October 31, dakul na tabi ay nagdyan sa mga sementeryo ta hanggang sa pitsa 1, pitsa 2, All Saints Day, All Souls Day. Yeah po. Para po maiwasan ta po ang pagdakol po ka na malawag dyan sa sementeryo, it is but wise na sinarado po muna sa aldaw na yan. In pagsunod man po duman sa pinaluwas man pong letter kan simbahan po. Subot sabihon, sarado sa peryodong iyan plus na daining makakalaog dyan tabi. Yes, sir, ano po? Yes, Papa Pio. We will closely monitor. Now, ang problema kung halimbawa sarado duman sa peryodo October 30 to November 3. Ang problema kung bago sa closure, sa kalugod magpasiriring dyan. Iyo po. Sigun po duman sa pigpaluwas pong order po kan sa tuyang mayor, si Mayor Vic Perete, only 30% lang po ang makalaog sa mga sementeryo. Sa mga oras po na bago, o sa mga aldaw, bago po mag pitsa 30 po, duman sa tinalaan sa nasabing order. Iyo, iyo ang mangyayari sarado ngayon sa 30, hindi magdumang kita 28 or 27 or 29. Opo. So yan man po kami mabantay na dapat po sa 30% lang po makalaog or to po para po makwanta yan, we will limit the entrance po kan mamalaw. Iyo po. How about sa periodong iyan na 30 hanggang October 30 hanggang Nobyembre 3, kung igwaning naka-schedule na ilulubong, ano ang pasistema? Iyan po, kung may schedule po na ilulubong, itutugutan ta po iyan pagsalubong po. Iyon lang po ang sinabi duman sa nasabi pong direktiba kan sa tuyang alkalde. Okay. So, pag patuwal-tuwal tabi, sir? Ay, bawal na bawal po. Bawal po, Sir Pio, kaya medyo makuang kita muna. Iyo. Iyo po. Apo. Okay, pero so itom na label yaon pa? Ay, ma-produce po kita. Apo. So, yun po sinasabi kasi duman sa Executive Order number 37 po kasi sa tuyang alkalde na ang sabi niya, ang date of closure will be on October 30 to November 3, 2021, except for burials on that particular date. Opo. So, ang kwanta, 24/7 ang monitoring nyo dyan, prior kan 30 and hanggang 30 sagod 3. Yes, tabi, Papa Pio. Opo. And pwede kita maghilingan. Pwede mo akong dalawon sa mga oras na yan. Pero ako lang po sa sementeryo. Bako ang opisina ni Doon, dinisat sa may taga sa Doña Maria? Iyo po, opisina po kang MDRRM mo po, digdi po sa Doña Maria. Magtaraning na po kami kan Daraga PNP, Daraga Fire Station, and the MDRRM mo po. Iyo po. So, yaan na po kami digdi. Tapos dyan sa may kanto baga, sa may hampangkan pulis, igo dyan ng kaunan, iyo po. Teams Food Corner, pwede duman magbakal baga, ano? Harani po sa pulis, binawal po duman. So kaunan o gari kaunan, mabakal sa na duman. Pwede po. Sige
Sige tabi sir, salamat sa pagklarifikar ina po ng takatanganing mas madisiminar ta pa ini. Buda maliwanag na maray sa satuya mga parantabay dyan sa Daraga tabi. Iyo tabi, sa endo pong lingkod, Sir MD, nagpapasalamat man tabi sa imo, Papa Pio, para po may diseminar sa mga tugantang Daragenyo, na ito pong sa mga nasabing aldaw, sarado po ang sementeryo October 30 to November 3. Opo. Sa taon tabi, Papa Pio. Sige, thank you so much Sir Alex. Keep safe tabi. Thank you so much, ma'am, Papa Pio. Keep safe. God bless. Mabuhay ka. Likewise. Okay, mga tugang si Sir Alex Cumia and MDRMO Chief kan Daraga manungod sa pasistema diyan ngunya na undas man po sa indang munisipyo. Luens, maray na hapon. What's happening man, Luens? Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na hapon na maray na hapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta tuminaas ang kaso kan rabies sa Kabikulan sa laog sa nakan 6 na bulan ngunya na taon pagkatapos na maging limitado ang hiro-hiro kan tawo. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni DOH Bicol Rabies Coordinator Maria Francia Hinorga na sa laog sa nakan 6 na bulan 31 na ang nagadaan kumpara kan taon 2020 na 26 na. Ang total na kaso kan rabies sa Kabikulan puminakol na sa 25,000 labi sa laog sa nakan 6 na bulan nganyan na taon. Asin ang mga factors na pinagtuturo iyo ang mga pangyayaring nagtitirinirisa na sa harong, nakagat si ayam o ikos, arabo magpa-ospital dahil sa salang impormasyon na pag nilaag sa ospital, COVID na tulos ang deklarasyon. Sigun kay Hinorga, dapat ibabakuna ang mga ayam asin dapat magisa ng maingat na dai makagat ng mga hayop para maiwasan ang nasambitan ng helang asin kung nakagat, padugoon sa bunon ng 15 minuto asin magpasiring sa mga animal bite center asin magpasiring sa mga ospital kung kinakaipuhan asin di magparaturubod sa mga salang impormasyon. Sigun kay Hinorga, dapat tamang impormasyon sana ang pagtubudan ali sa sendang opisina tangani nang mabawasan ang mga kaso ng rabies na saro man sa makaalarma ngunya na panahon apisar kan COVID-19. Yan tabi Sir Pion, makadagdag pang istorya. Ako po, si Luens Bursi Barsen. Salamat man Luens sa istorya dyan sa luwas. Oy, si Bong na Logronyo, nag-text Tata Bunjing. Maray dyan Papa Ping, Slappy Joe, masiram ang kaunon. Mas lalong minasiram ang pagnamit kaan Bong. Kung kaming duwa ni Bunjing, ang kaibanan mo. Tao ni Day pa kung masyadong makukumbinsir ka ini. Text mong ini. Maray ka, nakakaon na duman, Tata Bunjing. Pero kung imbitaran mo kami ni Bunjing, igwa ka man sa nanin. Hilux na maliputunununununun. Pwede mambaga. Ano, Bunjing? Anong oras ang tapos mo ngunyan? 5:00. Kagawad Bong, tabi. Ipaisi ka na 5:00 ang tapos ni Bunjing ngunyan. Na duty. Dumang kita sa Sloppy Joe. Tanganing mabalidar baga kung talagang masiram. Sabi ni Migong King, bugtakan taki branch kilay di an migo. Daman sa imo, Migong King, mapaaram na ako sa programa. Tapi night mo na naman ka na. Amigong King, mabuhay ka. Sa pangarang kabilog na fuerza sa luwas ang news team, Bonjing Tanay Chief Tech, News Direct Edwin, News Manager Mar, si Angel medyo rest muna, si Arvin Buda, si Richard. Salamat po kasi ito pagkantabay. Ako po si Pio Fernandez. And tulos na masunod po si News Director Edwin Peralta, Buda si Francia May Boras sa mga bareta ngunyan para sa aga. Meantime, Nippon Bicol Target, thank you so much. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.